Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour l'ouverture du deuxième tripack, le tripack Ronflex. On est toujours à la recherche des AR. Hein. Ah bah super. Hop. Hop là, donc le petit Ronflex qui est vraiment très stylé. Cette carton est vraiment belle. Et donc du coup, on a nos 3 boosters. Un booster très effroyable, lance-rien je crois, et au garpon. Allez, on commence avec une énergie électrique, Emolga, Caninos de Issui, Chimpanfeu, Tarinor, Ronflex, Morpeko, Roseille, il y a une SR de Roseille qui est très stylée aussi. Verpomme, allez, une petite SR là. Non, c'est encore Serpentreau en rare reverse chelou là. Et derrière un Felicanis, on s'en fiche. Nouveau légendaire moche. Énergie eau, Germéclat, Mélancolux, Poltergeist, Quanton, Casque Chance, Graiena, premier reverse, Hot de Feu. Ah non, c'est pas la première reverse. Premier reverse, flûte d'accompagnement. Est-ce qu'on a une AR? Non, toujours pas. Et ça tombe jamais, hein, c'est ouf. Vrobotor et derrière, Momartic en holo. Ouais, les drops dans Pokémon, c'est trop cher et on a trop peu de bonnes cartes. C'est pour ça que le marché là se tombe un peu en ce moment. Bon, en même temps, les sets sont vraiment pas fous. Allez, énergie feu, Galvaran, Écrapins, Wistempo, Dauphin, Graiena, Hôte de Fer, Lieu de la Fête, Ver de Fer, donc c'est une holo reverse. Ah oui, donc en fait les holo reverse elles n'ont pas les signes. Alors soit c'est les holo reverse qui n'ont pas les signes des énergies, soit c'est les temps futurs et temps passés. Toujours pas d'AR, Grenousse. Et. Oh, Itran, lui il est stylé par contre, Itran. Il est stylé. Et c'est tout. Ah bah on a déjà tout ouvert. Et bah c'était un tripack bien nul. Qui correspond à ce set bien nul. Du coup, la semaine prochaine, ça sera l'OTB qu'on va s'ouvrir. D'ici là, soyez heureux, faites ce que vous aimez. Ciao.